Pretermittamus latinitatem culinariam, Quides la culinaria? quides culina. Culina est su ubi quocus solet parare Cibo cibus. parare. Regulatintas culinare sicut latinitas corrupta, spurca, faeda, latinitas Ah, culinaria. babbo. Vabbù, è che in lingua italica culinaria, non in lingua latina culinaria. Ai, de ego loco de Sed. sum cum Matteo et conato sum aliquanta lumloque italiche quamquam noluit, et dixi vabbua, Ille non dixit, lucida. dixi vabbua, dixit, qua lingua locris, lingua africanica? Sic dixit ille. Ida. Ah, ille quoque solet internum dicere vabbuo. Sed bene. Simul Ai, de, sene scire. fordas, ide, sit tantum muro dixi, de qua, lo, qua lingua locris, lingua africanica? No, lingua doveva rispondere lingua lusitanica. Idesse ius lingua. Ida. Sed. Ida omnino solet coneri defendere Brasilianus cum locutor. Semper et ubique ita Semper ita. dixit fuit una caps locor italicae dixi una caps una scatola una Una scatola. capsa Box. et ida et habuit fruct come dicunt fructa Inerant, inerant poma. inerant poma fructa come dicitor fructua Quides fruct po poma, sunt poma, italice frutta. Fructus, fructus. Fructus sive poma, poma. Ita fuerunt fructus inerant. Inerant. Inerant In fructus. capsa inerant fructus inerant poma ita. Inerant musae, non Ita. Novem, omnes novem in una capsa. non musae Que come ma duntur. item Ergo tu musae homini malae disputa. et omnia caetera dixit in capsa venire ex Brasilia dixit hoc modo potescire uterum fructus bene se habent Se aviant. se habent Esse ius teoria, ultima dicam. Quid se nobis, quid lingua latina, Dios ida ia. habet multa teoria Qui, Matthäus, ita ida abes interpe multum ozi, ergo mens Non eius vagari potest libere. hoc anno non habuit multum oti. Hoc anno tantumbro semper fuit in cubiculo quod debuit studere quodam dissertation cura. Quadam. Debuit parare quandam dissertationculam. Ita sic dicebat, ita. Io hoc scio, sic dicebat, utrum fecerit nescio, sed hoc dictitare solebat, sed fecit etiam, ludo. E tu facessi exercizia? Minus 2, quid significat exercizia plus minus 2 facere? Exercizia aut facis, aut non facis? Vide quid id quod scripsi? Tam multa scripsisti. Non Per lege. video, ita, attente. E dici, et ergo Spot. legi partem iterum, feci exercitium quintum, et exercitium sextum, sed iam teres sententiae desunt. Tertium perfecisti. Oh, dicit me debere facere exercitium quintum, unum ad octavam sententiam, Ita. exercitium sextum. E tertium non erat perficientum tertium. Ego scripsi quod tu scripsisti. Vediamo su utrum ego hoc scriptorum. An potius aliquid valed. Qui alicet Minime videre. ego brevera? Credo dicere ita. Quod Aspetta. tantum scripsi id quod mihi scripsisti in margine. Ergo. Non licet videre preterita terra disputazione, si aspetta. No, non vabbù, qui ego non so le tagliamenda facere. Volevo dimostrare te, mentre che ci se non ecco.
Obvious. Non li c'è vedere quae diximus praeteritis occasionibus? No? Dicet videre id quod praeteritis occasionibus fecimus, sed non dicet videre ubi id quod scripsimus. Non. No, non licet. Expecta. No, non licet. Bene. Non refert, non refert. Non Vediamo dicet se. videre id quod. No, quod scriptimus min ut. Via totondisti capillum. Non totondi, si appena. Sed non. Quid? Ah, bene. Quere ut dem ut videas te perpram scriptisse. Bene. Ergo qui il fecissimo in intellexi. Ego perfecti exercitium quintum, E id come quod perfecisti, non dum legimus. non perfecti totum, perfecti quod facere debebam. E adesso usquat quam sententiam. Octavam. Ad multam. Et Ergo. quidad fecissi? Et exercitium sextum usqueat quartam. Usque. Fortasse tertium iam perfeceras. Quindi, Tertium? fortasse iam perfeceras. Ita totum tertium iam perfecti vide. Ah, eta. Eta bene, nunque, nunque, ita, ita, resta nunque meglio se abent, intellego. Vidamus quintum, statim improbe. Se scripsisti responsa? Ita scripsi. Ah, vidamus quintum. Motu orbium efficere concentus, cum solus Motu orbium? efficitur concentus. Dixi hoc. Portasse male a udivi. Ah. Senectus, dovrebbe essere scusato. Non desistite avere bonus aures. Eta, cum utor auribus sine hoc instrument. Cum sonos acutos, cum... Cum sonus acutus cum gravibus temperantur aequabiliter. Bene. Orbe scaedi enim coniunguntur intervallis in paribus, sed tam prorata parte ratione distinctis. Recte dicis. Ita sumus urbis stellifer, cuius conversius concitatur acuto movetur sono, gravissimo atem orbis lunaris atque infimus. Orbis lunaris. Ubi est orbis lunaris? Hices, Subterra? non circum agit terra. Ita, circumducitur, ita, circumvertitur, ita. Et est quo dicam ex orbibus qui circumducuntur, circumvolvuntur terrae, bel circumterram, est longincus, longedissata terra, an prope. Terram. Quid loquiris te luna? Luna de orbi lunari, ita. De orbe lunari. Ex omnibus orbibus Proximus an remotus. ita dico ex omnibus Orbibus, ita. orbibus es proximus. Proximus, bene. Pergamus. Bene, terra autem residentio immobilis, uno locomanet in medio mundo. Silenzio. Immobilis. No, di vita, dicas, itram dicas. Ma Nunc tanto timeo. immobili. Nunc timeo. No, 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 cur debes timere. Terra autem silentio immobilis uno loco Bene. manet. Ergo immobili est casus? Nunc timeo. Nome Nomen est ativos. nome terra immobilis. Bene. No, devo in timere insidias. No, no, non Idi est quod octo. timeas. Tatum si conscientia non est munda, munda, timendum tibi est. Ergo. Idi octo urbe sive spirae, septem sonos distinctus effigiunt, quia eadem vis est duorum. Eadem. Eadem. Quia eadem vis est duorum, primi et octavi. Septem enim quasi nodus est
omnium numerorum. Recte. Itaque fides quoque septem nervos habent. Quid fides, quid est? Fidere, confidere, quid est fides? Ah, est instrumentum musicum, bene. Quod instrumentum habet septem nervos. Ita, ego volo habere hoc quodam die. Fidem? Fides? Ita, fidem. Fides, no, fides meius, Fides. quia fidem est, habere fidem. Ah. In aliquo vel fidere, aliqui. Bene, bene, Peperam fides. dixiste. Peperam dixisti. Perpram, ita. Dix ah, ego etiam peperam dixi. Perperam. Ita perperam. Peperam Pergamum. es id quod ponis in id quod Mexicani habent. Cioè, tipico che place, tergo. Ida, mi placet. Solitum Solonimis. non nimis. Non tibi Mi non placet. placet multamenda. Ita mi non multum placet. Soni tu cad... Iam manum adverti. Soni tu cadesti opletae auris hominum absurduerunt. Significato pletai. Opletai. Aures opletae sunt hoc pessimo instrumento. Sunt in pleta ita opertae, non vacue ita opletae aures, hominum absurduerunt, bene. Ita, Sicut? aures mei sunt opletae vocis tuae. Voce fortasse melius tua, vel somno. Portasse oppletae sunt sinu Quid? tamquam aure mutaiunt dormivisti. Portasse oppletae sunt somno. No, te Aures, ludibrio aveo, te ludibrio aveo. Portasse oculi. cur dicis non intelligo iocum? Cur dicis? Est modus, est locutio quedam latina, inum tranquem aurem dormire. Si quid profunde dormit, alte dormit. Ergo dixi fortasse aures tua duca alquantum opletae sunt somno. Ah, bene. Sicut surdi sunt. Sunt i qui cadadupa? Quid? Ah, Catadupa? non scripsi hoc. In colere, comando possum dicere alia modo. Accolunt. Accolunt, bene. Ite, iam ante quam faci exercitia, iam possum aliquantulum conicere. Beh, non è difficile. Ida, per esertim hominibus italis. Ubi nihilus maximus Est primum solit... vocabulum in indice a colere, ergo. Non. Ubi nihilus maximus solitu ex altissimis montibus precipitat. Nam nobis sensus audiendi, ebes est, ut tantum sonitum capere non possimus. Sicut solem adversum intueri nequimus, Quid eiusque significat nequimus? non possumus. Bene. Eiusque radis acies nostra sensusque videndi vincitur. Acies, Bene. quid est acies? Acies est... Ah, cum redigitur? Quod... Ita Quid? scio quid sit. Id quo... Acies est id, quod in sentenza hic vidimus, vis videndi, acies oculorum, acies oculorum, sed etiam est exercitus ad instructus, paratus, nonne? Ita. Acies, acie, id, hoc. Ci recupievam celeste. Et Ide est coram moro ai qualis inter nos praeter quam quod scis lingom hispanicam ego sum americanus et locorum dice dicit lingum latinam quod fuit difficile et nunc tu discis est quodam discrimen. Tu es non puer ego sum vetulus, sum senex, ergo... Va, sed... ah ergo est difficilio est tibi. Et tu habes plus tempus, quo melius discas, etiam, praeterea. Sed iam melius locis. Fortas. Mater dixit,
Quod hoc mense in plebo tertium decimo manu et mater dixit se Ita, non parata messe sì. ad hoc. No? Tu ne sei, tu ne... Quod dicit cum habeat cum ridicontur duos cum ridicitor neanias adulas Duos gentes infantes? Menias. neania Neanias, neanias. Adolescentes. adulas gentes cum habeat duos adulas gentes erit dixit Adolescentulos. sente ossi quod Janua mortis ha propinquat. Ai, no. Dicit, cum habeo duos adolescentes sentio me mortalem esse. Sedavetezza infantem ergo et duasque quellas ergo ne cogitet dica sei ne cogitet tantum de adolescentulis et Pergamus scriva in quam primum perficere hoc capitulum perficemus ita vox et apre librum ad paginam quadringentesimam decimam quintam. Apre librum ad paginam quadringentesimam decimam quintam. Te non me ne audi. Ego iam scio parte, ergo. Non esti che... Ergo. Ergo. Vuol potius. Potius. Potius incipias legere. Pergamus. Angustiae terrarum. No, iam legimus hoc. Tib Quid? dixeram improbe. Quid? Tumus in ac lineam. In ac linea. Ah, ergo non de Ah. omnia quae legere debemo. Non sumus in hac linea. Legimus praeterita occasione. Hac linea. No, nunc sumus in Nunc aquamego dixi. debemos legere hoc. Melius est menon interrogare te de praeteritis lineis. Legge quaeso. Bene. Ergo. Cernis autem eandem terram, quasi quibustam redimitam, et circumdatam qui... Circundatam. redimitam, et circumdatam cingulis, equibus duos maxime inter se diversus, et caeli verticibus ipsis, ex utraque parte sub nixos, obriguisse pruina vides medium autem illum et maximum solis ardore torreri. Duo sunt habitabiles, quorum Australis ire, in quo qui insistunt adversa vobis urgent vestigia, nihil ad vestrum genus. Hic autem alter subiectus aquiloni, quem incolitis, cerne quam tenui vos parte contigat. Omnis in terra Contingat. contingat. Cur non possumus Ita, dicere, contingat, ita. cur non Est ita dire... baclaus, est longa. Ah, ergo sicut duplex L. Et El? Est syllabus clausus, ergo contingat. Contigat. No, no, non aspetta. Permissi... Iccate malter subiectus aquiloni quem incolitis cerne conterni vos parte contigat. Credo esse contingat, ita. Si syllabes abes mappulas, odie. Armatus atque paratus venisti. Et flenoventre. Ida, iam habui potionem sericam, habui ova cum capsico, et habui cum redicontor. Tosta? Panem tostum. Panem tostum cum mele et lac multa. Va Ergo, bene. iam. Iam sum crassus et paratus. Bene. Quamquam plenus venter non sedit libenter, bene habeo.
Bene, contingat, pergamus. Ergo, contingat. Omnita. Omnis enim terra, quae colitur ab vobis, angusta verticibus, lateribus latior, parua quaedem insula est circumfusa illo mari quod Atlanticum, quod magnum, quam oceanum appellatis in terris, qui tamen tanto nomine quam sit parvus vides. Ah, ergo, hoc dicebas, dixisti, si consideras id quod est apud Scipionem, Eta. iam Octivi scriptita, qui a cogitabam de ac parte. proverà. Eta. Credis me te ludibrio aberi? Abere? Scriebam te de hac Qui partes. a ego interdum credo te me ludibrio abere. Ita semper. Sed quis ludibrio avet quem? Ego te ludibrio habeo, semper. Ah, bene. No, Etiam qui nunc. ego credeva a me te ludibrio abere. Etiam nunc. Beh, Pergamus. Ex his ipsis cultis notisque terris? Ex his ipsis cultis notisque terris, num aut tuum. Ex his ipsis cultis notisque terris, num aut tuum, aut huiusquam nostrum nomen, vel cauca summa, hunc, quem cerris, transcendere potuit vel illum gangen, trantare multa nova vocabula. Quis in reliquis orientis aut obeuntis solis ultimis aut aquilonis austrive partibus tuum nomen audiet, quibus amputatis cernis perfecto quantis in angustis vestra se gloria dilatari velit, Dilatari. dilatari velit. Consiste, ecco. C'è prato stendere, Scipio Africanus, Scipione Emiliano, orbem nostrum in quo vivimus, nonne? Et dixerat non omnes terras habitari ab hominibus, immo maiores partes esse solitudines porcis. Et pergit dicere eaque tu legisti. Cernis autem et andem terram, quam in collimus, iosia, tu et ego, non nullia gli homines, quasi quibusdam redimitam et circumdatam cingulis. Tu ne habes cingulum? Cingulum. Ah, In vestibus? Tuis? non habeo. Non abis, Non non hodie. abis. Odi non abis, non abis. In nego quid modi abeo. Sed Sed cingulus ille ego heri est. habui. Quem heri, cingulus est ille quem heri abuisti. Et quem romani quoque solebant indure. Ut vides, non è? Ut tunicam redimirent. Et. Ergo tunica redimire. Scriptum est Est in margine, vide? circum Circumligare. Vinculo cingere. Tunicam. Ah, bene. Possumus corona exempli gratia redimire caput. Quid Exempli gratia. significat hoc? Ubi, quod, quid, quando, comodo, cur. Aspetta. Sic transit gloria mundi. Cur non dice. Tum Qui es significat quid? poema Poema quaedam, quod dicit quodam, quel quodam. poeta quidam? Superato vectus artis caliri salate Maria, Virgil nemus citat, cupide pete dedicit, adit cupaca silvis, adit cupaca silvis redimita loge Dei. Adit, Cictus, ecco. nescio, quae opa, adit cupaca silvis redimita loge Dei. Opac, es Carmen, sed Silvis redim. redemita loca lea adi adi quid sic hoc adit cupac silvis redemita loca Dei.
Sì. Adit loca opaca deae redimita cincta silvis. Ah, bene. Et quides opaca. Opaca, oscura, aliquantulum tenebricosa, non lucida. Opacus, cur loca sunt opaqua, opaca, quia sunt arbores, et sub arboribus ut scimus est umbra. Et loca sunt opaca, umbrosa. Ita, et iam scebas ne un carmen. Ah, Minime. bene. Sed intellexi verba quiscipsisti. Ergo, qui dicit, sicut est cingulus in vestibus, non in margine, ita possumus cingulo quodam dividere, vel cingulis quibusdam dividere terram in partes, sive in zonas, ut in imagine quam tu quoque vides, et habemus quid, habemus verticem, non ne vides, et Ita. habemus quinque zonas, Sicut calidissima dicca. vidimus iam hoc in Ovidion, non è? In Ovidio, ita, in primo Metamorphoseon. Calidissima omnium zona est, quae est? Calidissimum omnium est Calidissima omnium zona est? Est zona torrida. zona torrida. Ergo Frigid. ubi, sunt lineae, es ubi presertim homines sonet vivere. Ita. Ergo, zona torrida, paucioris sunt homines propter. Qui da sintona Propter torrida, calorem. propter calores. Deinde zone extremae, septentrionalis et australis, sunt frigidam calide. Temperatum sicut Extreme, extreme. extreme. Extreme, dixi. A ergo zona frigita et septentrionalis Et australisque. frigida australis, ita. Non sunt calide, insomma. Sunt frigide, non ne? Ibi sunt Ida. magna frigora. Ergo non facile ibi vivitur, habitatur. Fere non sunt habitabiles. Ergo ne ibi quidem sunt multi homines. Homines ubi vivunt, ergo. Ergo, sonet vivere in zone temperata septentrionalis, atque Settentrionali? In zona settentrionale. septentrionali, et zone tempera australi, Australi, temperata bene. australi. Est quod dicitur in sententis quas legisti. Ergo, gemmis Sed, autem meandem quid? adu credo homines vivere in zona torrida. Inter non nulli sunt homines quibi vivunt, quamquam non commode neque facile vivitur. Ergo, cernis terra meandem quasi quibusdam cingulis redimitam. E quibus duos maxime inter se diversos, et cali verticibus ipsis ex utraque parte sub nixos obbriguisse pruina vides. E quibus duos maxime inter se diversos vides. Sub nixos cali verticibus ex utraque parte. Non è? Loquitur de zona frigida settentrionali et de zona frigida australi. Quae Ita. sunt sub nixae. Verticibus, pas extrema, terrae, cieli, sunt sub nixe, quali fere suppositae. Ita. Et partes obriguerunt pruina, vide, obriguisse pruina vides. Quid sibi vult obbrigescere, obbrigescere? Rigens viris, equitis rigens. Quid est rigens? Improbe. Quid Es... est? Sia aliquid est rigidum. Sia aliquid... Ah! Nisi Esigut. fallor vidisti fortasse rigere. Vidimus fortasse in podam capitulo, non è? Snehok? Snehok? Ut putavi. Eta. Durum quod non flect, quod non flectitur, quod durum est propter frigora. Ergo, si qui soc facit, est rigidus propter frigora, non movetur, quia fere in glacem est versus, non è? Ah, bene. Ergo, obbriguisse rigidum partes esse rigere pruina. Quid est pruina?
es noxiems No. rigida. Qui dicit nocte pieve frigida pruina quasi nix terram operit. Nesci utrum abut te fiat, sed sunt, fortasse abut te in talia frigo non sunt, sed quibus da malis in locis, cum mature surgis mane, licet videre prata, et cetera, omnia operta subtili pruina, quodam rore quasi candida sub nive. Ida. Quae fit noctu presertim propter frigora. Ida, semper fit noctu sunt ini parvi globi aquae. Comune dicuntur. Parvi Anni che gutta dicitur hoc. Ida, ros gut... id gutae. bis dicere. Anni che dicitur du. Vide. Hoc... Ripete. Come dicitor, gam Ita, finibus. latine est ros, ros Aiter roris. ros. Et. Ros roris. Ide cum Ita, somnum sorgere. pruina est hoc, dicamus, ita. Ide cum solemos tempere matutino sorgere. Possumus videre et sicut glacias. Ita. Est, hoc latine etiam pruina dici potest. Ergo, hec quid iximus de zona frigida settentrionale, de zona frigida Australia, cipienda sunt. De inde, metium autem illum et maximum, solis ardore torreri. Dicit, zonam mediam, torreri solis ardore. Quod ante ad iximus, non ibi sunt maximi calores. Est maximus solis ardor, non? Qui torret illam partem. Ergo duo sunt habitabiles, quorum Australis ille, in quo qui insistunt, qui stant, qui vivunt, qui sunt, adversa vobis urgent vestigia. Vobis urgent adversa vestigia, sicut in imagine quest in parte summa libri, ad dextram. Videsne? Ida. Ibi nos adversi sunt nobis. Ergo illi qui ibi vivunt in zona temperate australi nihil ad vestrum genus spectant, nihil ad vestrum genus pertinent illi, qui sunt remoti a vobis. Ida. Hic autem alter subiectus aquiloni quem incolitis tandem de zona loctur temperata settentrionali, quam inculunt Romani quoque, nonne? Ida. Illa zona est subiecta aquiloni, quid est aquilo aquilonis meministine? Aquila. No, aquilo aquilonis vidimus apud omnes et pallor, est ventus, quic septentrionibus spirat, aquilo aquilonis. Ida. Cum fuit tempesta, mi si fa lo legimus apud videum, cum tempestate maxima maria agitarentur. Meministine? Ita. Cum de diluvio illo legimus. Ergo, hac zona temperata settentrionale considerata, cerne, dice Scipio Africanus, quam tenui vos parte continguant, quam tenui parte vos contingat, id est, quam parvam partem vos occupetis. Ita. Et licet videre, non? Ibi est zona temperata settentrionalis, et innea est imperium Romanum, non tamen ubique, est tantum pars imperium Romanum. Consentisne? Ite consentio. Omnis enim terra, quae ab obis colitur, ab obis id est a Romanis, non ab Americanis, a Romanis, angusta vertigibus, hic loquitur de omnibus, de Romanis, ita, sed, quae colitur ab obis, angusta vertigibus, lateribus lacior, parvam quaedam insula est circumfusta eo mari quod Atlanticum quod magnum quem oceanum appellatis in terris. Ergo loquitur nunc de forma. Omnis enim terram quae colitur ab obis angusta vertigibus. Nonne? Vertices sunt angustiores?
Si vides imaginem videbis vertices esse angustiores et pars media est latior, esse latiorem parte mediam. Ita. Angustior, latior. Angustior, latior. Tu es angustior ego sum latior, sum classior. Thomas Ai. est classissimus. Sed, Ah, non ergo, ridicere. angusta verticibus, lateribus latior, parva quaedam insula esse, sicut parva insula. Circumdata mare, mari ignoscas, mare quod Atlanticum, quod Magnum, quem Oceanum appellatis interris. Quod tamen mare, vide quam sit parvum, quamquam tanto nomine vocitetur, appelletur. Ita es. Ergo, dic. Vocat magnum esse mare, sed tamen, considerata magnitudine terre, e considerata magnitudine terrae, comparata cum orbe lacteo, essere vera punctum, non nisi minimum punctum, non è? Ita, et est punctum apud nostrum, come lo dicitur? Anche dicitur, come no? Credo, verisimiliter latine quodam sicut. Sistema solare, fortasse. Sistema solare Sistema solare, qui est neutrum, sistema tis, ita. nostrum, in sistema sul In solare sistema rosso te? in sistema te Solari, no. solare solari nostro è quasi punctum ed extra Ita. omni non chiarni Ita, ita. Ergo mente fingas quam simus. Parvi, non scuoque, quod dicit Scipio Africanus, nam ex is ipsis cultis et notis terris, ex is cultis et notis terris, id est ex is cultis terris, id est ex illis terris quas homines incolunt, num aut tuum, aut cuiusquam nostrum nomen vel Caucas hum quem cernis trascendere potuit vel illum Gangem tranatare? Transnatare? Id est. Quid est Gangem? Est flumen, quod in India fluit Gangem. Ah, et cur non ide potes tranatare flumen? Aspetta, qui non intellexisti sentenziam. Ergo dicit, ex is, vide, cultis et notis terris. Interrogat. Consideremus tantum terras in quibus homines vivant, pretermittamus solitudines, pretermittamus mare, oceanum, ceteraque loca. Consideremus tantum ea in quibus homines vivant. Num credis nomen tuum, des Scipio Aemilianus, non è? Es Scipio Africanus qui allocutur Aemilianum. Num credis nomen tuum, vel nomen cuiusquam, alicuius, nostrorum, Romanorum, potuisse usquad Caucasum pervenire, qui des Caucasus, scisne? Es mons Jugum longinquos. ita, est jungum monsum, est mons in Asia situs, non? Num credis fama tui, vel fama licuius Romani potuisse transcendere, superare Caucasum, vel pervenire usquad ad Gangen, tranatare Gangen, id est transire Gangen, ergon fama vestra contidetur exiguis Europae finibus, nam ne Caucasum quidem trascendit, neque ad Gangen pervenit, Ah, ergo ergo dicit superavit. non Ergo dicit potes. famam Romanorum contineri finibus imperi, qui fine sunt plus minus vene Europa. Ita. Bene. Quis in reliquis orientis Ergo aucubeunti solis ultimis dicas. transcendere potuit vel illum gangem tranatare. Ergo dicit et caucusum ascendere et gangen tenantare. Ah, et quod fortasse ide potu. Non locutur de homine qui perventa illum locum, sed de fama
Alicuius Romani, sive Scipioni Emiliani, sive Alicuius Romani. Num credis famam Alicuius vestrum pervenisse usque ad Caucasum, vel usque ad Gangen, quaerent fines remotissimi orbis Romanis, qui nunquam dicamus transierunt illos fines. Ergo fama vestra continetur vestro imperio, quod quamquam magnum minimum tamen est, si comparatur cum magnitudine terrae. Si deinde comparaverimus magnitudinem imperii cum magnitudine orbis lactei, imperium ne punctum quidem, imperium vestrum ne punctum quidem est. Ita. Vuol dimostrare quam minima sit esse possit hominum gloria, nonne? Quia ne ali quidem homines qui in orbitrarum vivunt, de alis sciunt. Nam, dicit, quis in reliquis orientis autobeuntis solis ultimis, aut aquilonis austribe partibus tum nomen audiet, quis quid? Conare tu explanare, ego te adiuvabo. Ite quis de Quis quis a? nomen Quis a? Quis au? quis ita quis audiet tuum nomen Ita. In partibus. in partibus In reliquis partibus, in reliquis partibus orientis, ubi sol oritur, vel, in ultimis partibus obeuntis solis. Quid est? Orientis? Quid esse potest? Obeuntis solis. Obeuntis Obiel es sol, quid est? hoc, et orientis es hoc. Ita, ergo ortus et occasus solis, nonne? Ergo, si Ita. consideravimus ultimas partes, reliquas partes, et orientis, et occidentis, quis nomen tuum ibi audiet, vel etiam in partibus aquilonis, et Austri, ante tibi dixi, quid est aquilo? Aquilo est genus venti. Est ventus qui a settentrionibus flat, et Auster quid est? Si diximus zonam frigidam australem, Auster est ventus? Meridia. Qui è parte meridionale, meridie flat. Ergo, quis potet nomen tuum audire in occidente, in oriente, in septentrionibus, in meridie? Hic dicit in partibus elegantius, in partibus orientis solis sive obeuntis, in partibus aquilonis sive austrive, sive austri? Beh, cur Elegantius dicit, sed hoc. ita et comoro cicero putasti nos in me invenisse Robertum. E qui non abebant neque teleorasim, televisionem, neque computatoria, neque rete omnium gentium Romani, erant antiqui, nescevam et copia. Ita Qui tibi dicam. Ergo debemus ergo iam emendare. Debemus emendare somnium Scipionis. Debemus novum somnium scribere. Somnium Iosiae. non den hoc ita et Et ergo pensum ad proximam scholam. iam argumentum Scribas de scribas somnium quod habuisti. Somnium Iosiae. Et latine hoc scribes. Facies, eh? habui somnum ubi feci omnia ex Rachitia et Robertus mihi dedit Tulcia. Tantum somniare hoc licet, qua non dabo tibi dulcia, omnia ego comedam dulcia. Fortasse bene facies exercitia, sed dulcia ego comedam. Ah, tu deristi mihi multa Tulcia? Non Tulcia, Sed sed... iam mutavi consilium. Iam tantum ego comedam dulcia, quia dixerunt saccharum non prodesse hominis valetudini. Ergo melius est me comedere saccharum, che ego possum male me avere, sed. Sed apud Halloween habui plus minus Ita. saltem Festo. legistine illud Conscriptis, ita. idem, fuit scisne in pulvinar solemos habere Impulvinari? in pulvinari solemos habere i quod Cipresso letis. id quod ponitur sicut pulvinar opertitur aliquire Operitur? Non operitur intendo, non intendo. Operitur, tegitur aliquare.
ablativo. e skisquizit, non è? Tu potessi mutare Ita, ita, ita. et abui hoc et hoc in plevi cum dulcis. Plevi dulcibus. Vide. Ita, des tertiam partem. Tertiam partem in plevi dulcis. Dulcibus. Dulcibus. Ergo in venis tuis iam non sanguis tantum erat, sed sanguis cum saccharo. Quid? In venis tuis iam non solum sanguis fluebat, sed sanguis cum saccharo. Ita. Et comedi fortasse intera duostias omnia. Vellin Et ai duodies. grotavi. Ah, bene. The consequence. Quibus amputatis, partibus, dicit Scipio Africanus, partibus extremis illi, orientis et occidentis solis, aquilonis et austri, cernis profecto, quantis in angustis, in quam magnis angustis, vestra se gloria dilatari velit. Vestra gloria se dilatari velit. Dilatare ex quo cabulo. Tu non visti Late adiectivum? Adiectivum est latus lata latum, ergo extendere, pandere. dilatare est ampliare, amplificare, maiorem laziorem reddere. Pergamus. Bene. Ipsi autem qui de nobis loquuntur. Quam loquentur Diu? Quam loquentur Diu? Qui etiam Quam si... Dio loquentur? Quam Dio loquentur, quam loquentur Dio? Quid etiam, si cupiet proles, illa futurorum hominum de inceps, laudes unius quisque nostrum, a patribus acceptis posteris prodere, tamen propter eruviones exustionesque terrarum, quas accidere tempore certo neceseas. Non moro non aeternam, sed ne diuturnam quidem gloriam asse qui possumus. Quid autem interes ab is qui postea nascentur sermonem fore de te, cum ab is nullus fuerit qui ante nati sunt? Qui nec vaciores et certe meliores fuerunt viri, presertim cum apud eos ipsos aquibus audiri nomen nostrum potest nemo unius anime memoriam consequi possit. Homines enim, populariter annum tantum solis, ires unius astri, reditum etiuntur, cum autem ad idem undecimal profecto sunt, cuncta astra redierint, e andem, quae totius cali descriptionem longis intervallis retulerint. Tum ide vere vertens annus appellari potes, in quo vix dicere audeo quam multa hominum saecula teneantur. Namque, ut olim, deficere sol hominibus extinguique visus est, cum Romuli animus, haec ipsa in templa penetravit, quando ab eadem parte sole eodemque tempore iterum defecerit, tum signis omnibus ad principium stadisque revocatis, expletuma annum habeto. Cuius quidem ani nundum vicesimam partem scito esse conversa. Consiste. Dilexisti? No? Etea quae ante legimus? Ita. Quot zonae sunt? Expecta. 1, 2, 3, 4, ok. Aspetta, 1, 2, 3, 4, 5, 5. Quinque zone, in qua vivunt, in quibus vivunt homines? In zona prima, zona temperata septentrionali, et zona temperata australi. Et homines qui vivunt in zona temperata australi sunt nobis a Adversi. adversi. Cum modo locatur flumen quod fluit in India? Grazie.
Ben, gangesita. Et partes extremae terrae, como novocantur. Quid? Sum partes extremae, extreme terrae, summa et tima, como dovo cantur. Verticia. Vertices. Vertices. Bene. Ipsi autem quid nobis locuntur, quand iu loquentur, hoc intelle existi. Non credo. Annonimo. Ah, ita intellexi. Quam diu Sed loquentur illi rhetorice interrogat. Quam diu loquentur illi quid nobis nunc exempli gratia locuntur. Quin etiam si cupiat prole silla futurorum hominum ne inceps laudes unius cuiusque nostrum a patribus acceptas posteri stradere? Tamen dicamus etiam proles posteros filios laudes hominum qui nunc sunt tradituros posteris, nonne? Si cupiat proles, quid est proles? Proles est stirps. Stirps, progenies. Etiam proles futurorum hominum de inceps laudes unius cuiusque nostrum a patribus acceptas posteri stradere. Ergo, ita fiat, dicamus, accipiamus quoque prolem tradituram laudes a patribus acceptas posteris, ergo famam servaturam esse, hanc prolem. Tamen, quam diu potet servare hanc famam, quia propter eluviones et exhaustiones terrarum, quas necessa est accidere tempo certo, non modo non aeternam, sed ne diuturnam quidem gloriam asse qui possumus. Qui dicit, quid fieri solet tempore certo, qui sunt eluviones, exhaustiones. Alluvio est vis aquae in terras redundantis. Bene legis. Sicut diluvium, eluvio, diluvium, nonne? Ida. Dest ingens, imbriscopia, quae operit omnes terras. Et Ida. exhaustio est vis ignis, non aquarum. Ergo statis certisque temporibus, necesse est sint eluviones et exhaustiones, ex verbo exuere, uere, exurere, urere. Et efficiunt eluviones et exhaustiones, quae delent homines, efficiunt deleatur etiam hominum et fama, fama et gloria hominum, memoria hominum, nonne? Ida. Ergo fieri non potest, ut assequamur, ut consequamur, ut habeamus gloriam aeternam, immo, dicit Africanus, ne diuturnam quidem gloriam possumus habere, ne longam quidem gloriam. Ida. Quid autem interest abis qui posse nascentur sermone fore de te, cum abis, qui ante te nati sunt, nullus fuit sermo? Quid autem interest? Quid tua interest? Quid ad te? Quid juvat? Abis, qui poste a nascentur, sermonem fore de te. Sermonem futurum esse de te. Abis, qui poste a nascentur, est illi qui poste venient, posteri, loquentur de te. Sed quid ad te spectat, quid tua interest quod posteri possint locuturi sin de te, cum nullus cum abis nullus sermo fuerit qui ante te nati sunt, cum abis qui posse nascentur nullus. Aspetta, aspetta, qui nascentur sermonem fore te, cum abis qui ante te nati sunt,
Nullus fuit sermo. Ah, quid, come dicam, quid te de verba quae dici possint, de te a posteris, cum nullus fuit sermo, deis qui ante te nati sunt, id est gloria hominum est fluxa, evanescit. Ida. Mentavis? Plus Quum orbo labores? Doctrinae. Oh, che non vi dentro signa doctrinae, neque inscizie, dentro signa alterius morbi. No, es morbus doctrinae quod Thomas et ego solmus tusire, non tu. Etane? Ita. Bene, ergo, utradiamus ad textum. Poste non loquentur de te, et etiam si loquent... Beh, posteri potrunt loqui de te, sed quid tua interest, cum nullus abilis futurus sit sermo de illis qui ante te vixerunt. Fit ut post quaedam tempora memoria hominum evanescat, fieri non pote sut diu servetur. Et considera eos qui vixerunt ante te, nec paucioris ante nos vixerunt, nec paucioris fuerunt, et certe, pro cul dubio, fuerunt etiam meliores viri. Africano sic mi detur magis laudare antiquiores homines, antiquos homines, non maiores, quam homines quitunque vivebant. Et illi fuerunt, sine dubio, paucioris. Qui non fuerunt plures signoscas, non paucioris, et pro cul dubio fuerunt etiam meliores, presertim, cum apodeos ipsos, a quibus audiri nomen nostrum potest, nemo unius anime memoriam consequi possit. Presertim cum? Considera praeterea eos qui nostrum nomen audire possint. Eos ipsos a quibus audire nomen nostrum potest. Des eos qui possint audire nostrum nomen. Bene, i nemo eorum poterit consequi memoriam unius anni. Quidsivult nemo potest consequi memoriam unius anni? Num hic loquimur de anno more communi intelligendo, no, loquimur de magno quodam anno, de quo nunc plura videbimus. Homines dicit enim Scipio Africanus, populariter solent, annum tantum modo solis, id est unius astri, reditu metiri. Homines solent metiri annum, reditu solis. In eundem locum. Ergo, habemus annum sicut non fa, sicut non quoque facere solemus, non ne? Dodec in menses, 365 dies, quia meti, solemus metiri, annum reditu, motu solis, non ne? Ita. Cum autem, ad idem, unde semel profecta sunt cunct astra redierint, cum tamen cuncta astra redierint ad locum unde semel profecta sunt, ergo hic non loquitur de anno soli reditum etiendo, sed de anno omnium astrorum motu redituque metiendo. Considerat annum eum quo omnia astra redeunt ad locum suum, omnia astra, non solum solem. Ergo, cum autem ad idem, unde semel profecta sunt cunct astra redierint, cum sunt cunct astra redierint ad eundem locum unde profecta sunt, e andem tot ius celi descriptionem longis intervallis retulerint, et retulerint, e andem descriptionem tot ius celi rediderint, e andem descriptionem
explicationem, quodam descriptionem, divisionem in partes, tot ius coeli, quod fiet longis intervallis inter astra positis, tum ergo ille vere vertens annus potest appellari. Tunc ille annus qui vertitur, qui fit, tunc poterit annus ille appellare. Ille est vere annus. Ita. In quo anno vix audio dicere quam multa hominum saecula contineantur, teneantur. Si tu vides in marginem, hic ad lineam com scripsi, 213, videbis quot anni, vel potio saecula, contineantur magno illo anno. Qui est hoc. Continentur fere tredecimilia annorum, illo magno anno. Nam, qui Ergo, dicit. certe non possumus recordare. Non possumus recordari. Ita. Nisi simus in caelo. Ita. Ut olim sol deficere, evanescere, hominibus et extinguibus est, hoc legimus, non? Cum Romuli animus ec ipse in templa penetravit, cum Romulus mortus est, in ec templa, tait Scipio hic, penetravit, in templa celestia penetravit, cum mortus est, ergo Romulus, sol evanuit, obscuratus est, hoc legimus apud Livium. Ita legimus. Quando abeat in parte sol eodemque tempore iterum defecerit, quando igitur, cum sol eodem tempore iterum defecerit, abutraque parte mundi, qui a fere potest sunt, una part collustretur, altra in obscuritate versante. Sed cum sol omnino obscurabitur, tum signis omnibus et stellis revocatis ad principium, signis astris omnibus ad initium, ad principium revocatis et stellis, tunc videbis intelliges annum expletum esse, magnum illum annum. Cum erit novum initium, Iosia, hoc dicit, post fere 13.000 annorum, abeo tempore quo Romulus mortus est, ergo memus aduc longum tempus nos, erit novum initium, novum principium, omnia iterum habebunt initium, quia stelle rediverint in locum suum. Ita. Omnes stelle, omnia Ergo astra, et post erit novus annus, initium novi anni. possum dicere novistine Romulum non extitisse Extitisse. ante un umanum. Eita. Sed loquens de magno anno. Ergo fortasse erunt omnino novi omnes, non poterunt habere memoriam rerum praeteritarum, quia iterum nascentur omnes. Nullum erit praeteritum, quia erit novum initium. Omnia Ita. delebuntur. Omnia delebuntur. Erit finis rerum omnium, et erit novum initium. Ergo, cum Hic annus durat fere 13.000 annorum. Ita. Secum Nunc hoc numerum invenit. ne non me ne nescio, nescio. Est numero Est infinito. ratio, est ratio quaedam mathematica. Erat presertim stoici quid acre cogitarent. Sed fuit teoria. Sed cur cogitabant his rebus cum nescirent solem movere? No, sciem. Non. It cur Dicebant solem movere. Desse antiqui dicebant solem ego moveri. brevem dicere cur solem disputare de his rebus cum nescirent orbem terrarum circum agere solem.
Habebant alias teorias, aliter considerabant res, et era teoria quaedam filosofica de hoc magno anno, de quomodo legimus, et settim filosofi stoici dicebant post quodam tempus esse finem, fore finem rerum omnium, forem summam calamitatem quae deleret omnia et novum inizium, novum mortum, novum principium. Bene. Sic cogitabant, non considerabant tempus modo lineari, ut ad hicam, sed modo circulari, ergo est itus et reditus, quia res iterum incipiunt, qui sunt Christi anni exemplicatio considerant tempus modo lineari, ab origine mundi, usquad fine mundi. Illi habebant visionem circularem, ut adhic, est initium, est finis, est novum initium, iterum finis, tertium initium, et Ah. iterum finis. Est alius modus intelligendi, si vis, vele intelligenti, nescio tum sit intelligendi modus, ed explicandi, quodammodo, alia visio mundi. Sed tamen, dice Scipio, anni huius non d'un vicesimam partem scito esse conversam, non d'un vicesima quidem pars est conversa huius magni anni, ergo ad huc nihil est. Bene. Dicit abetis ad huc longum tempus. Hoc est quod ille asseverat, affirmat, ego nescio, sed ille hoc dicit. Ergo iosia, perficies exercitium quintum, et sextum usque ad finem. Ita, usque ad fine. Et cas si visse ad emora possumus spergere. Quid ergo tantum ro perficere exercitium quintum? Quintum et sextum. Ita. Quintum sextumque, cras diucius te interrogabo de is rebus. E potevi titulum leggere a quel legimus, Ita. frate. Et videbimus, etiam exercebimus loquendo. Quintum et sextum. Iam di medium fere partem fecisti. Ita. Non deve spergere usquat finem. Ita non emendavimus, non? Ah, ita In emendavimus. responsa non emendavimus, se volevamo pergere odio. Cas emendavimus. Utrumque. Cas si habes tempus vel prendi. Cas Ide cras, ferce mora qui. nona apute. Bene. Bene similiter. Quidode scola musicam, non de matis die abest scola musicam. Non, artistia. No. Veneris die. Ante abebas, solebas martis die abere nisi fallor. Non, Ah, ante a confundente. mercuridia. Mercuri die. Salvunc veneristia. Veneris die. Ergo recte me mineram. Bene, quidem abet. Classe et mercuri diene qui abebis scola. Dere musica, dico. Sed abebis de lingua latina et greca. Te cras videvo. Gratias te Vale, viado assi, plurimas mi et vi valeas. presto. In crastinum, vale tu quoque.